Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek ningkan 70 arta plengdet aphi ta Karbi Anglong arlo atok anu rongso rongbot ajo tovar kemesen kachelengdun longle adimsi ke-ong lang. Lasonsi lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongagora arlok adar ahavar kedo Klengtiso, Kania Ingleng, Rongmi Kramsa lapen Mohori Ronghang arong la rong phli arat kacheleng atovar nonpu anta kasemar piperek ajok rat atum kedam kevang penang an akesung chechak nanglo. Jasemet tovar kemesen kave ajok lo kacharli a-osomar beha bepar pen danglok keso ke-un-e ahut kachepon akesung ningkan ningkan chechak nanglo. Lapu-an aphi ta sorkar ahin pen akerap nangpipelang pusi pini rat kachesong ahut ningjepon. Iti jo chiklo kedamtang achiklo pine hiri niphai 20 arni neli pine job card apoisa neli dak Bagori bank along kaulaidun. Apoisa kadokave kachethap 3000. 300 pen angbong abangke neliphan pi ke 300 pen. Lapen neli ako, non neli ako ningje kangtung kangtung ako nelitum ke la government pen lapu hiri laso hiri abostu sitame ajat bostu sitame nelitum aphan tangte. Itum ke aphrang nelitum hiri pen sitame non nelitum choklang chodam angbong sitame nelitum abangke la. Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni penang an abangke ningkan 70 an plengtanglo. Bonta nelitum ahavar along abangke tovar, hospital, kejun alang, school anta sorkar pen nangpipelang. MAC kilik ahut rong arat atum aphan mesen mesen alam nangchak tekangpo, haidet lote tingnedet titi puta ningjepo. Ang sitame lahai langbung langpet nonpu ta ot nangpi abang ave. Nonpu laso langbung ke nelitum ke gari phurhir kejang keso keponji aphan ta nelitum thela kachingdoi laso thela ta nelitum ko-an lone kangdoi kesung nang. Inghan bonlu bonlu monit atovar abangsi thilot thilot ta dolo. Obo. Anjo ta kalang nelitum adim Vuthilangso dak Kania Inglong ICDS do, ICDS along ke 4 bosor pen 5 bosor an alangli ICDS atum si thanvek ni. Laso school abang abaideo aphan theklongle, school ta theklongle, 4 bosor pen 5 bosor an osomar ke primary LP school along toidun pulo tha atum ke isep si. Lasi nelitum ahavar arat aphan ta sorkar atum pen nang-ingjinso ra sorkar pen nangkapale ason ason kachingthur amo nangrapponvek tha pusi sorkar kachari atum aphan kachiningri padopon. Bagori bank along kaulaidun. Apoisa kadokave kachethap 3000. 300 pen angbong abangke neliphan pi ke 300 pen. Lapen neli ako, non neli ako ningje kangtung kangtung ako nelitum ke la government pen lapu hiri laso hiri abostu sitame ajat bostu sitame nelitum aphan tangte. Itum ke aphrang nelitum hiri pen sitame non nelitum choklang chodam angbong sitame nelitum abangke la kumli la rongsi alam ave nelitum kumli government pen nelitum neliphan thangta neli tangte. News report, Karbi Anglong Live.